Khulumbai kha tauk tei buksongno, tini norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei buksong. Tini norok thani kwbangma kokno twi sanai. Tauk tei buksong norok logi tongdi, tei video ni puila ni simi paithak jora norok nai tongdi. Tei ani o video no like, subscribe tei bell icon no kisa click kha ridi tauk tei buksong. Tei norok support khai tongmani belai kheno hambai. Norok je comments rogo nini video kaham hwnwi support khaimani abo bebak no jotto respond phaimani bagwi, aboni bagwi bo paiphlaiya hambai. Tauk tei buksong chini Tripura o Tiprasa rok bo kwbangma satokjakmani bangkha. Tiprasa satokjakmani bagwi Bubagra politics o ongkhorwi phaina nangkha. Bubagra politics o ongkhorwi Bubagra naio Tripura hani Tiprasa rok kwbangma no satokjagwi tongkha. Jekunu job ni khetre, dugan pat, migitung phaltani, jesa jaga phano chini Tiprasa rok norjagwi tongo tauk tei buksong. Abono naharwi no Bubagra bo bini sago uansukmung phaikha, politics career o Tiprasa rokno khibi wngwi maya, o Tripura ha wngkha Tiprasa rokni, Bubagra bosongni Tiprasa rokni. Haikhe tini Tiprasa rok mangsi norjagwi tongo, jesa jaga phano butharjagwi tongo, rape khaijagwi tongo. Abono twi kunu right maya, justice maya. Bubagra abono uansugwi no belai kheno chini Tiprasa no kuchugo da tisai manno hinwi sak tharkha, sak tharmani yagulo tabuk jora khaibo tongo, tei Tiprasa no hamjagwi bo tongo. Baksa Tiprasa phansi Bubagra no attack khailaio, hamya salaio. Abo belai khe uanama singsa, tabuk bo chaitogwi tongo, mantai soktai no adai khainani bagwi Bubagra chaitogwi tongo. Tamo khe kebengnai bango, norok saimanna chini Tripura o wngkha phatar hani phainai raida chaya tikai tongnai khangrai rok mang. Borok wngkha Tiprasani hamkrai mannani digi hinkaino kebenglaio. O kebengmani twi Bubagra teibo game kotor kotor thwngwi tongo. Kwrak khaiwi Tiprasani manthaino nanani hinkai bobo hai game thwngna nangnai Bubagra bo o plan no khai tongo. Kwbangma jagano kasujagwi tongo. Nini tabuk Greater Tipraland hinma jaga kasujagwi tongo, Tipraland hinma jaga kasujagwi tongo. Nini jekunu jagao tabuk 125 amendment bill no bo kasunani chaitoklai tongo. Obono twino Bubagra tamo khaikha sara North East ni Sixth Schedule area tongnai borok jotto baini kok salaiwi Delhi o achuklaikha. Bubagra uansukha mo sara North East ni matter, sara North East o je Sixth Schedule area tongnai jottono no ek logi khaino chwng khorang ma tisanai. Nangkhai chwng andolon kotor khainai sara North East no twiwi. Obo hai Bubagra ni uansukmung bai tini gosika nini Home Minister Amit Shah bo ma gosika, even ki jotto no ma gosika, tabuk nini Tripura ni sorkar Manik Saha song bo abono tei kasi maya, jesa khai phano Tiprasa ni tru tru manthai rok mannani digi thangwi tong. Tauk tei buksong, boni bagwi no sorkar kaisa mang support kwbang bai ma hakai, sorkar rok sakni musung twi borok je chikon party rokno sak nangya khai thungo. Aboni bagwi no taklai je opposition leader bwsanai India Alliance rok kisa seat kwbangma ma bai bartha kotoro tei kisa sorkar rok norom wngwi thangkha, je kunu bill pass khainani tabuk langkano pass khaimaya. Obo haino kwbangma chief minister rok, deputy chief minister, nini MP kwbangma je sorkar ni birod khaiya khaino jail rogo damani abo jotono turuk turuk tabuk recover khaiwi jail ni phiyok tongmani nugwi tongo. Kunu case sara CBI nini je kunu obo hai rang chakha chuwak gutala rok obo hai jesa phano kaisa sawi borok jail o dai tongmani. Nini Mamata Banerjee ni bhatija ni bo tongmani. Obo hai Akhilesh Yadav song jotono jail o danani nai tongmani. Kintu tabuk danani o sujok maliya. Abono naharwi no norok saimanna Tripura o bo belai kheno Bangladeshi phaimani ayang nani abo phainani bagwi border rogo achukjak. Kintu India sorkar abo hapkha kai belai khe tong kosto wng thangnai hinwi no hap riliya. Borok kintu sorkar, Delhi sorkar sakha kai tak bo prostut tongnai je press meet ni nungmani Manik Saha ni. Bo sakha kendro Delhi sorkar je sa aboni bising twi kheno samung khaijaknai tabuk jora border seal rijak ebono tabuk poito hap riya obo hai. Haiphano khok khogwi aboni to habwi tongna masa mangnwi. Haiphano je Kolkata rogo nungmani hai kuplung kuplung borok rok phaimani border rogo abo hai nukjakya khu. Tauk tei buksong aboni bagwino Bubagrano chwng puitu khaitai. Bubagra Tiprasano belai kheno hamjago. Bubagra jotono no hamjago. Aboni bagwino je kunu kaisa borokno naslewi chwng jesa phano manthai segwi naimaya. Chwng chini manthaino nanani hinkhai hamjakmani bisingtwi se chwng hasil khai naimano. Obono kok kwcharmung tongnai tauk tei buksong. Norok bahai wngjak ani o video no. Ani o video kebini bwkha subainani ya, kebono hamya uansuknani ya. Ani video Tripura ni Tiprasa kwbangma borok tongo, borokno sisa rinani, jagrok khainani ani moksod obono tauk tei buksong. Ang norokni bagwi ja mansak jora jora o video tubui phainai, desh bidesh ni kok bo tubunai, Tripura ni tubunai, aboni bagwi ang norokno sohojogita sano, norok support khaidi, ani video no share khaidi, tei logi tongdi, hamjakmung ri tongdi tauk tei buksong. Tei ang bisi kok saliya tauk tei buksong norok saimanna. Kwbangma jwngjal ni hoite katinani digino thangwi tongo. Bubagra abono twino samung khai tongo. Tiprasa rok bo jaga satokjagwi tong, abono jottono no rutuk rutugwi naituk naitugwi kasuwi samung khainani bagwi chaituk tongo. Aboni bagwino Bubagra sao kisa kha lokdi, au kha ma lok lainai chwng, kha logwino samung ma khainai, tei Tiprasani kanmung, chamung, hukumu ta khibidi, jotono narwknani chaitokdi, Kokborok sadi, mani kok, tei kanmung borok kanwi tongdi, tei hani bubagrano norok birod ta khalaidi, hamjakna swrwngdi. Chwng somoyo sago jolimani phaio, jolima bai ha kheklai thanglaio. Hai phano chwng haino hai chwng kwthalainani bagwi ma chaitok lainai. Abono norok thani kok kwcharmung tongnai. Hai khe tabuk tei buksong susto tongdi, kaham kwrwng tongdi. Tinini bagwi jotono no khulumbaikha.